Amen. It was on Wednesday Kwakungulesithathu when the Lord gave us this word. I think a week ago. Ngekhathi inkosi sipha leli vileli. I simply heard these words, "Not many days from now." Ngeva nje lamagama lathi kungake kungasi emalanga lamanengi kusukela nyalo. Yo, not many days from now. Angeke kube ngemalanga lamanengi kusukela nyalo. And quickly I remembered that it is the Lord Jesus Christ Masinyane ngase ngiyakhumbula ukuthi inkosi Jesu who said these words, leyasho lamagama la speaking to his disciples. Akhuluma nebafundi bakhe. Oh, hallelujah. Amen. After the resurrection, Emva kokube avuswe ekufeni he assembled with the disciples. Wahlangana ke nebafundi bakhe. Maybe we can read that in Acts chapter number 1, Singafundza ke imisebenzi yabapostoli sehluko sekucala verse 4 and 5. Verse 4 na 5. As you open, speak and say, "Not many days from now." Sisavula ke singasho sithi akunawuba malanga lamanengi kusukela namuhla. Our God is not a man to tell a lie. uNkulunkulu ke akasiye umuntu kube angacambe emanga. Actually, what we are already experiencing, Empeleni lesesivele sikunambitha. We can attest that our God is not a man to tell a lie. Singafakaza ukuthi uNkulunkulu akanawo emanga. Oh, glory to Jesus. Praise God. So the word says here, "And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, 'You have heard from me.' For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now." Oh, hallelujah. Let's hear it in Siswati. Kwathi nasebahlangene ndzawonye, wabanika umyalo lothi, ningesuki eJerusalema, kodvwa hlalani nimele sipho lenethenjiswa sona ngibabe, lenganitjela ngaso. Johane wabhabhadisa ngemanti, kodvwa emva kwemalangana nine nitawubhajatiswa ngamoya longcwele. Hallelujah. Can you pray, Magis Melanie, before we proceed? Father, we thank you. Ooh, We shalamandos. honor you, Lord our God. Ratako shalamanda. We bless you for your word even this day. Thank you, Lord. We receive it with thanksgiving. Thank you, Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Thank you, Lord. Athi lohlabelako when you walk into the room, darkness begins to move Hallelujah. because your light will overcome darkness. Thank you, Lord. Even the sick begin to heal because your healing will overcome sickness. Hallelujah. Confusion will move away Yes, Lord. because, Father, your wisdom is strong and powerful. Thank you, Lord. Siyabonga uNkulunkulu wethu loyingcwele you, kwehlula Lord. lokungakasifanele. Oh, Lord. Kodwa endzaweni yako ufake lokusifanele. Hallelujah. Yaze yasifanela uNkulunkulu inhlakanipho. Oh, thank Yaze you, Lord. yasifanela Nkosi Thank you, imiyalo Lord. yakho. Thank you, Lord. Kwaze kwasifanela Nkosi kuthula lokwendlula kucondza konke. Hallelujah. Kwaze kwasifanela Nkosi kuba nelithando leliphuphumako. Lwaze lwasifanela Nkosi tonke tethembiso lothe wena usithembisa tona uNkulunkulu Hallelujah. wethu loyingcwele. Thank you, Lord. Siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu kusikhuthata ngelivi Thank you, lakho Lord. leliphilile. Thank you, Wena Lord. uNkulunkulu usho sibili na uthi awuwacambe emanga. Yes, Lord. Tinhlitiyo tethu Nkosi time emandondolwane kubona lokhu lotakwenta wena njengaNkulunkulu. Hallelujah. Egame mane kungasigeji uNkulunkulu. May we not miss anything Yes, Lord. that you have in store for us as you, your Lord. people. May we be that generation that will encounter everything Hallelujah. that you promised us through your word. Even in this day, we receive a promise and we will walk, oh God, in faith. And Thank we you, want to Lord. experience you. For your word, my Father said, "Come and Oh, see that the Jesus. Lord is good." We have Hallelujah. come, Lord. Let us experience and encounter you. Transform us, Thank Lord. you, Lord. Elevate us, Lord, in Jesus' mighty and exalted name. Hallelujah. Hallelujah. Let's bless God with our hands. Hallelujah. Amen. Glory to God. So when God says not many days from now, Nakathi ke uNkulunkulu akunawuba ngemalanga lamanengi kusukela namuhla. It means we are standing in a position of imminence. Kusho ukuthi sime endzaweni yamasinyane. Praise the name of the Lord. Praise God. It is a position where something is about to happen. Yindzawo lapho khona kukhona lokutawenteka. It's being on the verge of something. Kuma elisentseni lwentfo. Not many days from now. Siye emalanga lamanengi kusukela Oh, nyalo. hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Ayibongwe Actually, iNkosi. the Lord is speaking here about the baptism of the Holy Spirit. Lana inkosi yayikhuluma ngekubhajatiswa ngamoya And longcwele. this was one of the great promises Kwakungilesinye yetithembiso letinkhulu kakhulu. which God had prepared for his people. leNkulunkulu abesilungisele bantfu bakhe. Oh, hallelujah. Praise God. Something very big, I tell you. Intfo leyayinkulu kakhulu. The baptism of the Holy Spirit. Kubhajatiswa ngamoya longcwele. And no one knew how it was going to happen Kude lobati kutsi kutawenteka kanjani among the disciples who were in the upper room. emkhatsini walabafundzi labebakulendlu But lesetulu. in their hearts, there was that sense that this thing is very big. Kodwa etinhlitiyweni Oh, tabo hallelujah. baba nako kucondza kutsi yintfo lenkhulu Maybe kakhulu. also, commando, sikeri Yes, Lord. alabahai. Maybe also because the Lord had spoken a lot about the Holy Mhlawumbe Spirit. ngoba inkosi yayikhulume kanengi kubo ngamoya He loyingcwele. had told them Abebatshelile that I will not leave you as orphans, kutsi anginanishiya nitintsandzane. but I will pray to the Father Kodwa ngitawuthandaza that he kuBaba may send you another kutsi comforter. aniphe umdvudvuzi. Somebody who will come and stand in my Umuntfu place. lotawufika eme endzaweni yakhe. And they knew what it is to be with the Lord Jesus Babati Christ. kahle kutsi Amen. kunjani kuba nenkosi It was such a wonderful experience Kwakunambitha intfo as lenhle they kakhulu. walked with him. Hallelujah. Basahamba naye. Performing the miracles, Enta the signs imimangaliso. and the wonders. Enta timangaliso. Oh, Praise the hallelujah. Lord. Now the Lord says to them, Inkosi seyithi kubo. I will pray that the Father will send another comforter. Ngitawuthandaza kutsi uNkulunkulu anilethele And lomunye actually, he says it is expedient that I go. Empeleni uthi kufanele kutsi As ngihambe. much as it was wonderful to be with you, Noma bekukuhle sikanye but I'm kanye. speaking of a time that is coming Kodwa sengikhulumela isikhathi which will lesitayo. be even more wonderful. Lesitawuba sihle kakhulu The time of the kunalokho. Holy Spirit. Sikhathi samoya He longcwele. says to the disciples, Uthi ke kulabafundi. I still have many things that I want to tell you, Kunetintfo letinyenti letinye lengifuna but you kunitshela cannot tona. comprehend them now. Kodwa aninawukwati kuticonza You nyalo. don't have the capacity to carry them now. Aninawuba nawo emandla Aha. ekwetfwala nyalo. Hey, but when He, Kodwa nangalesikhatsi the yena Spirit of truth, comes, moya weliciniso sekafika He will guide you into all truth. utaniholela kulo lonke liciniso. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. So after the resurrection, Emva kwekuvusa kwakhe he speaks about the coming of this Holy Spirit, sewukhuluma ngalokuta kwalomoya longcwele. the baptism of the Holy Spirit. Kubhajatiswa ngamoya But the longcwele. line which I want us to pay attention to, Kodwa lengcingwana lengifuna it is when the siyinakisise. Lord says, Ngulekhathi inkosi not ithi many days from now. akunawukuba sikhathi lesidze kusukela nyalo. Listen, Bazalwa, Asiveni ke the Lord bazalwane. Jesus Christ Inkosi Jesu is not the first one to speak about the baptism of the Holy Spirit. abengasiwe kuqala kukhulunywa ngekubhajatiswa ngamoya I longcwele. remember that the prophet Isaiah Siyakhumbula ukuthi umprofethi Isaya spoke about the baptism of the Holy naye Spirit. wakhulunywa ngekubhajatiswa kamoya When God longcwele. said, I will speak to my people Athi uNkulunkulu ngitawukhuluma kubantu bami through a stammering lips. Amen. ngetindzebe letingingitako. Oh, hallelujah. He was speaking about speaking or praying in the spirit. Abekhuluma ngekukhuleka kumoya. But one prophet of God Kodwa lomunye who umprofethi wakhe spoke uNkulunkulu so explicitly about the baptism of the Holy Spirit, lowakhuluma ngalokucacile ngalomoya it is the longcwele. prophet Joel. Ngumprofethi Joel. Oh, hallelujah. He said, Uthi yena after this, emva I kwalokho will pour my spirit ngitawuthela moya wami upon all flesh. etikwayo yonke And inyama. now we hear the apostle Peter Nyalo sesiva Petro telling the people in Jerusalem utshela labantu that eJerusalem no, these people are not drunk. uthi labantu laba But this abakadzakwa is the fulfillment of what Joel prophesied. kodwa lokhu kugcwaliseka kwanako That kwashiwo God in the nguJoel last uthi days, uNkulunkulu ngemalanga He will pour His Spirit utawuthela moya upon wakhe all flesh. Etikwayo yonke And sons and daughters will prophesy. emadvodzana nemadvodzakati Oh, atawuprofetha. Praise hallelujah. the Lord. The young man shall see vision, Tinsizwa tawubona and imibono. old men shall dream dreams. Emadvodzana waphupha emaphupho. What will be happening? Kutawube The kwenteka. Spirit of God Moya waNkulunkulu will be poured among all flesh. utawube sowuthelelwe etikwayo yonke inyama. Hallelujah. Praise the Lord. But now, when Jesus speaks about this, Nyalo lokhu Jesu sekakhuluma ngalokho. he is not speaking like Joel. Akakhulumi njengemprofethi Because when Joel. Joel prophesied, Ngoba Joel nakaprofetha it was still centuries to come. kwakutawuba sikhathi lesidze Oh my kungakenteki. God. Even John spoke about the baptism of the Holy Spirit. NaJohane wakhuluma I ngekubhabhatisa kwaMoya remember when loNgcwele. he said, Siyamkhumbula makathi Truly I baptize you with water, ngekweliciniso mina ngibhabhatisa but there ngemanti is one coming after me, kodwa kukhona lota and emva is kwami mightier than I. yena unamandla I'm not kunami even worthy to carry his sandals. angafanele nekuchukulula ticathulo When he takhe baptizes you, he makanibhabhatisa will yena baptize you with the Holy Spirit utanibhabhatisa ngamoya and loNgcwele with fire. nangemlilo Listen to this. asiveni lokho When the Lord speaks now, inkosi la He's naseyikhuluma not la even speaking in the position of John the Baptist. ayikhulumi ngisho kulesigaba saJohane Because when uMbhaphatisi. John the Baptist declared this message, ngoba lekhathi Johane akhuluma lo it mlayezo was still going to be some days before this thing happened. kwakutawuhamba tinsuku kusengakenteki Hey, hallelujah! Praise God. But listen to this. kodwa siveni Jesus is saying Jesu yena this sewuthi thing is about to lento happen leseyitawenteka not masinyane many days from now. akunakuba sikhathi lesithe kusukela Lift nyalo our hands to King Praise God. Jesus. Oh, hallelujah! Not many days from now. akunakuba sikhathi lesithe kusukela nyalo I believe I'm speaking to people who are carrying the promises of the Lord. ngiyakholwa ukuthi ngikhuluma nebantfu lababambe tethembiso tayo inkosi The Lord has a word for you. inkosi inelivi Not many days from now, ithi akunakuba sikhathi lesithe kusukela you will be nyalo holding the promises by your utawube hands. ubambele tithembiso ngesandla sakho Not many days from now, angeke kube sikhathi lesithe I kusukela believe nyalo I'm speaking to people who are praying for certain things in their lives. ngiyakholwa ukuthi ngikhuluma nebantfu labakhulekela tintfo letitsite I have a word of the Lord for you. kunelivi lelivela enkhosini Not many days from now. akunakuba sikhathi lesithe kusukela As for me, nyalo I choose Bazalwane mineke to ngiyakhetha believe what I have heard from the Lord. kukholwa loku lenkuvile Rakabrano, enkhosini Asenia Kasai. I choose to believe what God has spoken. ngikhetha kukholwa That loku it's inkosi not lekhulumile. many days from now. Kuthi akunakuba sikhathi lesithe I kusukela know that nyalo. some of the things you have been praying for, ngiyati ukuthi letinye yetintfo they are lobotithandazela too big, tinkulu kakhulu such that you think maybe I need 20 years for Ucabanga them ukuthi to be mhlawumbe accomplished. udzinga iminyaka leminyenti ukuze Some of these things tibonakale. that you have been promised, letinye tintfo lotsembiswe they are tona too big, tinkulu such that kakhulu maybe you think you need 30 years for them to come to pass. ucabanga ukuthi kumbe udzinga iminyaka lengu-30 kuze But kuphatheke hear the word of the Lord. kodwa nali livi lelivela Not many enkosini days from now. akunakuba sikhathi lesithe kusukela Glory to nyalo Jesus. haleluya It reminds me of a pregnant woman. ngikhunjutwa make lotethwele You know, when one is pregnant, uma umuntu there atethwele comes the ninth month. iyafika inyanga In this yesi-9 ninth month, anything can happen kuleyo anytime. nyanga leyo noma ngayini seyingenteka noma nini Ooh, hallelujah. Hallelujah. Anything can happen anytime. noma ngayini ngenteka noma nini That is why yingakho the Lord Jesus Christ inkosi Jesu had to give them instructions kwafuna ukuthi ibayalele what kind of people they ought to be ukuthi kufanele babe hlobo luni in lwebantu those days, kuleto tinsuku how they are supposed to behave kufanele batiphathe in those njani days. kuleso No, sikhashana it was a day like no other. Kwakungasilanga Listen to this, Church of the Living God. It's not the day of the prophet Joel. Akusili ilanga It's not the day of the prophet John the Baptist. Akusili ilanga la But Johane this day kodwa. Kodwa lelanga When the leli, Lord says these words, uma inkosi He isho says it is lamagama, a time whereby anything can happen isikhathi noma ngayini at ngentela any time noma from nini now. futhi kusukela nyalo. So wave our hands to King Jesus. Oh, labayando shatala. What is it that you have been praying for? Ngabe yini wena lobosolo What is uyikhulekela? it that you have been promised? Ngabe yini lobosolo uthenjiswe yona? The Lord has declared Inkosi seyikhulumile. not many days from now. Akunakuba isikhathi lesidze kusukela nyalo. What is it Yini that you have conceived in your heart? loyithwele enhlitweni yakho? Not many days from now. Akunakuba isikhathi lesidze kusukela You nyalo. know, I have heard the Lord speaking Ngivile inkosi ikhuluma to some people, ikhuluma kulabanye maybe abantu. especially in scripture, through his prophets. Sibona emibhalweni ngebaprofeti bakhe Amen. Like he spoke to Sarah njengoba akhuluma kuSara and said, Sarah, wathi Sara about this time next year, ngesikhathi lesifanako you shall eminyakeni give birth to a child. utabe sowubeleke And umntwana. remember, brethren, Asikhumbuleni ke it came to pass Kwabonakala as the Lord had declared it. Hallelujah. njengoba inkosi yayikhulumile It came to pass kwabonakaliswa exactly at the time which God, amen, had ngaso leso said. sikhathi inkosi It lebeyisisho came to pass. Hallelujah. kwavela Let me tell you, it's the angikutsheleke same God uNkulunkulu solo yesterday, today, and forever. uye itolo He's namhla the same naphakade God. solo The nguye God who is saying today, lolothi namuhla not many days from now, akunakuba sikhathi I want to believe Him with all of my heart ngifuna kukholwa that ngenhliziyo it yami shall be so. kuthi kutawuba Not njalo many days from now. ngeke kube sikhathi lesidze The kusukela promise is nyalo. coming to pass. Lesethembiso Let's give him glory. siyabonakaliswa. Let's give him praise who sits upon the throne. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The greatness of your promise Lobukhulu balesethembiso is sakho not an issue to God. akukabaluleki kakhulu This kuNkulunkulu. God is mighty. Lo Nkulunkulu lo unemandla. Hallelujah. Yes, Lord. You don't need the amount of money which you think you need. Awudzingi leli nani lemali locabanga All ukuthi you uyayidinga. need is God to declare a word, a prophetic word over your life. Lokudzingako ukuthi uNkulunkulu akhulume livi lesiprofethi. That prophetic word is enough. Lelo livi lesiprofethi. Should that money be needed, Leyo mali He will make sure that it is there. Utawuqinisekisa ukuthi All you need is a prophetic word. Lokudzingako livi lesiprofethi. You just need the declaration of the Lord. nje kumemeta And already kwenkosi. the Lord has spoken. Inkosi ke Who seyikhulumile. cannot fear when the Lord has Ubani spoken? longetathuthumela Oh, inkosi the lion of the tribe of Judah has roared. Ingwenyama yemndeni Who kaJuda cannot ibhodlile. fear? Oh, glory to Jesus Praise the Christ. Lord. Listen to this. It shall surely come to pass. Kutawenteka ngempela. Oh, hallelujah. So the Lord says to them, Seyithi ke inkosi kubo actually, He's commanding them. empeleni iyabalayela. He says, Do not depart from Jerusalem, Uthi ningasuki eJerusalem but wait. kodwa lindzani. Oh, hallelujah. Yes Lord. When God has given you such a word, Uma uNkulunkulu akhulume livi lenje you wait. uyalinda. It is true, Bazalwane. Kuliqiniso ke That this ukuthi spoke about staying put in Jerusalem. lokhu kwakukhuluma ngekuhlaliseka eJerusalem. That is why, Yingakho after the Lord had ascended to heaven, emva kokuba inkosi inyuselwe the ezulwini Bible tells us liBhayibheli that the liyasitshela disciples went to Jerusalem. ukuthi labafundi baye And when they eJerusalem entered the city, nabangena kuleli they went dolobha up to a specific place called the upper room. baya endzaweni thite lekwakuthiwa likamero And leliphakeme they had to wait there, kwababita ukuthi balindze making khonapho sure that they do not go anywhere else. baqinisekisa ukuthi abayalunga But they stay put in Jerusalem, kodwa bahlaliseke in the upper room. ekamerweni leliphakeme One who has received such a word loyo lowemukele livi lenje cannot conduct himself anyhow. akanadiphatha noma But kukanjani one of the important things in your life, kodwa lenye yetintfo it letibalulekile is to wait. kulindza Glory to God. Praise the Lord. You stay put in that position. Uyahlaliseka kuleyo ndzawo. But not only just staying put there, Kodwa awuhlaliseki but nje you kuphela. are alert. You are alert Uqaphelisisile. because anything may happen anytime. Noma ngoba noma ngayini ngenteka You noma make nini. sure that your spirit man is awake. Uyaqaphela ukuthi umoya wakho uvukile. You don't allow any distraction of any form. Awuvumi kuphazamiseka. Oh, glory to God. Praise God. Wathini kepha make Simelane? Ngiyakhumbula kuthi mhlawumbe kube bebanganaki nangabe bebanawo nemakhadi bebangathatha emakhadi badlale. Kepha kwakungasiso sikhathi sekwekuthi bangalibala emehlo abo bekufuna hlala avulekile ngqo. Angibati bebalala njani ngoba bekuthiwe akunoba malanga mangakhi. Angibati kwekuthi bebadla kanjani ngoba bebatshelwe ukuthi not many days from now. Alibongwe igama lenkosi ngoba mhlambe tikhona tintfo lebe bangatiswela badzinge kuye esitolo kepha angathi bebaya njani esitolo ngoba inkosi beyithite akusenawo malanga mangakhi kusukela manje. Praise God. Oh, glory to Jesus. I want to challenge you, life restoration. Funa ke kunikhuthaza life restoration. Stay put, Kuthi hlalisekani. be awake, Vukani. and be sensitive. Niqaphelisise. Don't allow any distraction of any form. Ningavumi kuphazamiseka nanoma ngangiluphi There could ihlobo. be many things, Bazalwane, Tiningi kakhulu which may tintfo want to distract us letingafuna from kusiphazamisa focus. ekubeni sinake But hear the word of the Lord. sive livi Do not lenkosi. depart from Jerusalem. Ningasuki eJerusalem. Wait. Lindzani. I want you to speak to your neighbor and say, wait. Funa utshele makhelwane uthi lindza. Oh, hallelujah. Glory to Jesus Christ. There are so many things which actually we treasure in our lives. Tiningi kakhulu tintfo letiligugu And some of the etimpilweni things we have received from the Lord. tetfu. Letinye tato sitemukele kuyo inkosi. But I want to say to us, Kodwa ngifuna ukuthi none of those things must be a hindrance in receiving what God has promised. kute kwaloko tintfo lekufanele kusiphazamise. Not even finances which God has blessed us with. Noma ngathi imali uNkulunkulu lasibusise Not ngayo. even families which God has blessed us with. Nanoma ngamindeni uNkulunkulu lasiphe Not yona. our children, not our wives, not our husbands. Ngisho bantfwana noma bomfati Not bafati bethu noma anything, bayeni bazalwane. noma ngayini Not even technology kungabi nayi must technology distract us in this hour. lefanele isiphazamise Maybe I can kulesikhathi speak a lesi. little bit about technology. Ake sengigcile ke It la has a tendency inayo to indlela distract people from focus. yekusisusa People ekunakeni can uNkulunkulu. even miss a prayer Bantfu bangagejwa because of nakukhuleka technology. ngendzaba People can ye-technology. even miss a service Bantfu bangagejwa because inkonzo of technology. ngendzaba ye-technology. But listen to this, you do not know what will happen in that prayer meeting. Asati lokutakwenzeka You do not kuleyo know what mhlangano. might happen in that service. Awati lokuyowendeka kuleyo The Lord nkonzo. says to them, Inkosi ithi kubo, Wait in Jerusalem. Lindzani eJerusalema. Wait in Jerusalem. Lindzani eJerusalema. I want to say to the young and the old, Ufuna ukuthi kulabadzala nalabancane. keep focus, Hlalani njalo ninakisisile. looking unto Jesus, Nibheke kuye the Jesu. author and the finisher of our faith, Longumqalisi nemphelelisi wekukholwa laying kwethu. aside every weight, Asibekeni eceleni laying yonke aside imithwalo. every sin, Sonke sono. but looking unto Jesus, Bese-ke sesibheka kuye. the author and the finisher of our faith. Longumqalisi nemphelelisi I wekukholwa like it kwethu. when they go to the upper room. Ngiyathanda mabaya kuleli kamero leliseduze. Because when we go through the pages of the Bible, Ngoba masiphenya liBhayibheli we see that there is something special siyabona ukuthi kunentfo lebalulekile about the upper room. Hallelujah. ngekamero leliseduze. Remember the prophet Elijah. Ngikhumbula The umprofethi Bible Elijah. tells us LiBhayibheli that at liyasitshela Zarephath, At Zarephath, Kuthi eZerafati he was staying in the upper room. abehleti ekamerweni When the lelisetulu. child of the widow in Zarephath died, Ngekhathi lomntwana wemfelokati afa. Elijah took the child to the upper room, Elijah wammikisa kuleli kamero prayed for the lelisetulu. child. Wamkhulekela. The child came back to life Lo mntwana wabuya in the upper room. ekamerweni The lelisetulu. prophet Elisha Umprofethi stayed Elisha in the upper room. naye wahlala The ekamerweni Bible lelisetulu. tells us LiBhayibheli that the liyasitshela Shunammite woman ukuthi lo mfati said to waseShunemi her husband, wathi kumyeni I wakhe can see ngiyabona that this is a man of God. ukuthi lona ngumuntu Let's kaNkulunkulu build him a room, ukuthi asimakhele an likamelo upper room. nalo In leliphakeme that upper room, kulelo kamero we will lelo put a bed, sitawubeka umbhede we will put a table, sitawubeka we will litafula put a chair, sibeke isitulo and we will put a lamp. bese sibeka nesibane That is for another day. lokho ke sekwalenye But you ilanga find these things in the upper room. kodwa lokho kutholakala We ekamerweni remember that lelisetulu. even the child of this Shunammite woman nalo mntwana walo mfati got waseShunemi sick and died. wagula wase And this woman uyashona took the child lo make wamthatha up to the upper room wamnikisa kulo and put him on the bed of Elisha wambeka kulo mbhede wa and went to fetch Elisha. wase uyayilandza le Elisha came wafika Elisha and raised the child wamvusa lo in the mntwana upper room. ekamerweni lelisetulu. Let me tell you, Ake nginitshele things happen ukuthi tintfo in tiyenteka the upper room. ekamerweni lelisetulu. Let's lift our hands to King Jesus. Bless the Lord. Somebody here Ngabe kukhona la must not just be in Jerusalem, ungabi nje but in seJerusalem Jerusalem, kodwa eJerusalem find the upper room. thola likamero lelisetulu. That is your place and position of waiting. Ngiyona ndzawo yakho yekulindza leyo. Oh, glory to God. Bless the Lord. The Lord Jesus Christ Inkosi Jesu sends his disciples ithumela abafundi to bayo go and prepare a place for the Last Supper. ukuthi abayolungisa indzawo yesidlo sekugcina. And they went to this man's house. Bahamba baya kule ndlu yalenye He indvodza. showed them the upper room. Le ndvodza yabakhombisa And the likamero upper room was lelisetulu. prepared. Le ndlu The Lord yalungiswa. came in the evening Yase yafika and had the inkosi Last Supper yaba nalesidlo sekugcina in the upper room. ekamerweni lelansi. Now, when Jesus speaks this word, Yasekakhuluma leli that viki something good is about to happen. ukuthi kunalokuhle lokutawenteka. Listen to this in chapter 2. Esahlukweni Indeed, it came to pass, it happened sekuyabonakala in the upper room. ekamerweni lelisetulu. Hallelujah. What am I saying this morning? Thini ke kithi You've got to ekuseni? position yourself Kufanele usitimise kahle in a sacred place endaweni lefihlakele. where it will be you and God. Lord, lapho kutaba You nguwe don't naNkulunkulu. allow men to disturb you. Awusavumeli lomnye You umuntu don't allow your akuphazamisa. job to disturb you. Awusavumeli umsebenzi You don't allow your ukuphazamise. prosperity to disturb Awufuni you. nempumelelo yakho Not iphazamise. even your ministry to disturb Ayikho you. inkonzo yakho. Listen, let me talk about this upper room. Ake It sengikhulume reminds ngaleli kamelo me leli. of the man called Jacob. Ngikhumbuta lenye indvodza He's lethiwa coming nguJakobe. back from his uncle's house. Ubuya ekhaya lamalume wakhe. And now the Bible says LiBhayibheli he selithi came to a river wafika kulomnye where he had umfula. to send everything across Sekufanele athumele yonke his into flock ngesheya. across, Imfuyo yakhe his ngesheya. children across, Abantwana bakhe ngesheya. his wife across. Nemkakhe He kanjalo. remained alone. Yena wasala That is an sayedwa. upper room, a place of communion Leyo with God. kungiyona ndzawo lefihlakele. Oh, hallelujah! yekudlelana Glory to naNkulunkulu. Jesus. And when he was there, Lekhathi the Bible sekalapho, tells us liBhayibheli that he liyasitshela wrestled with the angel of the Lord. ukuthi wase ubambana nengilosi Yase yathi yaNkulunkulu. ingilosi yaNkulunkulu sekuyasa salungiyekela. Yes, God. Kepha wathi Jakobe ngeke ngikuyekele ungakangibusisi. Hallelujah. Each and every one of us Sine sonke ke must erect an altar, funa simise i-altar must build an upper room. sakhe likamero leliphakeme It's a place of waiting. indzawo yekulindza. You can't be busy with many things Ngeke ube matasa when you are in the upper room and you have been told sewutsheliwe that not many days from now. nawuba sikhathi lesise kusukela nyalo. Oh, hallelujah. Glory to King Jesus. We cannot find ourselves too busy. Angeke sititfole simatasatasa. The word of God says Livi laNkulunkulu we lithi must be mindful of the things from above. funa sinakisise tintfo Because there are things tasetulu ngoba from kunetintfo beneath. ngoba kunetintfo But as taphansi. for us, Thine let us be mindful asinakisise of the things from above. tintfo letivela etulu. Such people, Bantfu labanjalo they know when is the service. Bayati kutsi kuphi They inkonzo. know when is prayer. Bayati kutsi unini Glory to umkhuleko. Jesus. They know Bayati because they are watchful. ngoba They are banakisisile. sensitive. Bagadzile. They are looking forward Bagadzile. to what has been promised to them. Loku lokuthenjisiwe. Talk to me, say, not many days from now. Asithi ke akunawuba isikhathi lesidze kusukela nyalo. And I know that you don't want to miss it. Ngiyati futhi ukuthi I awufuni know ukuthi you don't ugeje. want to miss it. Angifuni ukuthi ukugeje. Atakasaya labahaya, kashateria labahando. I know you don't want to miss it. Ngiyati ukuthi awufuni You do not ukugeja. know the day nor the hour, Awulati leli suku but it is nelihora. going to happen anytime. Kodwa kutawenteka noma nini. It's imminent, I tell you. Kuyaphutfuma. There has never been a time Akukase-ke kwaba whereby khona the isikhathi church has to be so alert. lapho khona libandla lifanele liphaphame Actually, kangaka. listen to this, Bazalwane. Empeleni asiveni nako. What the Lord is speaking about here Loku inkosi is lekhuluma a ngakho time la. factor. Sikhathi. It's a timing thing. Sikhathi. It's about making sure that you don't miss the hour. Kungekuqiniseka ukuthi lesikhathi asikugeji. Angathi noma bayeva yini bazalwane. Oh my God. God was telling us this morning uNkulunkulu abesikhumbuza how the ekuseni four lepers ukuthi were so sensitive to the timing, lamadoda lamane such that asinaka isikhathi when kwaze they kwathi rose up at twilight, nabasuku mabasuku God was moving at twilight, uNkulunkulu abehamba releasing the ngaleso sikhathi sound at twilight. leso. Akhipha umsindo And ngaleso the sikhathi Syrians leso. had to run away at twilight. LamaSiriya kwa The abaleka timing of ngaleso God sikhathi. is so crucial. Sikhathi This saNkulunkulu thing is siyodwa. going to happen anytime. Lento ingenteka noma nini. We must be so wise in the spirit. Funa sihlakaniphe kumoya. Glory to God. Is somebody hearing me today? Kukhona lokuvaka. Not many days from now, Akunakuba sikhathi lesithe kusukela nyalo. it is coming your way. Kuyeda. It's coming your way. Kutakuba. We don't know. I tell you. The apostles themselves, they didn't know how it was going to happen. Abazange The women which were there, including Mary, labo make labebalapho kufaka ekhathi Maria. though Mary knew a lot of things, Noma Maria abati tintfo some of the letinye. things she was told by angels, Letinye tato atshelwa some she tingelosi. was told by shepherds. Letinye watshelwa She belusi. knew a lot about the ministry of the Lord Jesus. Abati lokunengi. But you ngenkonzo see, when it kaJesu. comes to the coming of the Holy Spirit, Kodwa kulo nobody knew how it was going to happen. kude lobati No, ukuthi nobody kutawenteka knew how it kanjani. was going to happen. Kude lobati They ukuthi didn't kutawenteka know the kanjani. hour nor the day. Babengasati That's ilanga why, nelihola. that's why it was important for them Yingakho kwabaluleka to wait, ukuthi balindze, to wait. ukuthi balindze. Akunaba malanga mangakhi bazalwane. Praise God. Alibongwe ligama lenkosi. Kungako uNkulunkulu akativusele abantu labatawulinza kulesikhathi ngoba akunaba malanga mangakhi. When this day comes, this day of the explosion, Lelanga lalokuphuma let it find you in the right position. alisithole sime kahle. Oh. Can I talk to you? Hallelujah. Even in our conduct, bazalwane, this day Nasekutiphatheni kwethu. must not caught you unaware Lelanga alingakukhanzi and ungakagazi. find you not ready. Likhanze ungakalungeli. Find you busy with your own things. Likhanze ubhizi ngetintfo takho. It's any day from now. Kungaba kunoma nini kusukela nyalo. Hallelujah. When a woman is due, Uma ke make lotetfele sekatawubeleka. I know now they are very wise. Ngiyati ukuthi laba namhla sebahlakaniphile. They make sure Bayaqinisekisa that they wait at the right place. ukuthi balindza endzaweni lengiyo. Glory to God. They know Bayati that labor may come at any time. ukuthi umhelo ungafika noma nini. So they must be at the right place. Ngakho kufanele babe sendzaweni When lefanele. labor comes, Makufika ke lo mhelo they must be attended to bakhone by kusitakala. the right people Basitwe bantfu who will labafanele make sure labatawuqinisekisa that they nabo don't abort what they have conceived, ukuthi abalahli that lokhu there is labe no bakuthwele. miscarriage of what they have conceived. Ukuthi akulahleki lokhu labe bakuthwele. Hallelujah. But it comes to life sound. Kodwa Glory kufike to God. kuphilile. They have to wait at the right place. Funa balindze endzaweni lengiyo. They have to wait at the right place. Balindze endzaweni There's lengiyo. another thing which I like in their waiting. Actually, one or two things before we pray. Kunetintfo ke lengititsandzako kulokulindza kwabo. First of all, the Bible tells us Kwekucala liBhayibheli liyasitshela that in those days, Peter arose ukuthi kulawo malanga Petro wasukuka and spoke about the replacement of Judas. wakhuluma ngekuvala sikhala saJudas. Hallelujah. He quoted what Psalm says Ucaphuna lokhu lokushiwo that the sihlabelelo, place of this man must be taken by another. ukuthi lendzawo yalendvodza ifuna ithathwe ngile. Jesus had appointed 12 of them, Jesu abekhombe labangithwele but now there were 11. kodwa kulesikhathi sebangi So Peter realized Petro soyabona that no, it won't be right. ukuthi akunawulunga Order must be restored here. loluhlelo lufanele lubuyiselwe. Nothing must be missing, nothing must be lacking. Funa kubede lokushodako. There must be 12 in number. Kufanele babe ngithwelufa ngenombolo. In the study of numerology, it speaks about government, God's government. Kukhuluma ke Hallelujah. lokho ngahulumende waNkulunkulu. There must be that governmental order. Kufanele kubeke naleli hlelo leli. That is how we wait for this great promise. Simela kanjalo ke lesithembiso. Order must be restored in our lives. Kufanele kube nekuhleleka. In your life as an individual, nawe empilweni yakho. set your house in order. Funa ulungisise kahle indlu In your yakho. family as a man, Ekhaya lakho set your house in order. Hlela kahle indlu As a local church, njengelibandla. set your house in order Hlele kahle indlu and yakho. making sure that Ngekuqiniseka we are ready for the promise. ukuthi silungele And silungele Matthias was appointed, Matthias ke wakhona and there were 12 now in number. base ke bayaphelela Let's give ngenombolo. God praise. Hallelujah. Hallelujah. They were now 12 in number. Base bayaphelela ngelinani. Glory to God. Remember the 12 tribes of Israel. Siyakhumbula Mose ema You know how God moved in this nation. Siyakhumbula uNkulunkulu wahamba kanjani. Oh, kuleso glory to sizwe. King Jesus. Remember the 12 gates of the city. Siyakhumbula nemagede langithwele. And you know the glory that manifests in the city. Siyayibona siyayati inkhatimulo leyavela. Remember the 12 apostles which God appointed, which the Lord Jesus appointed. Nebapostoli labangithwele. You know how God moved. Hallelujah. Siyati uNkulunkulu When we wahamba set our kanjani. houses in order, we are making sure that we are ready Siqinisekisa for ukuthi what is silungele. about to happen at any time. Silungele lokhu lokungenteka noma nini. Oh, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Not only that, Bazalwa, Akusiloko the kuphela. Bible says IBhayibheli bese lithi they were in that upper room babe kuleli kamero lelisetulu in one accord. bamqondvo munye. Talk to me, say one accord. Sithi asithi ke mqondvo It munye. is my prayer in this hour Umkhuleko wami for the kulesi unity of the faith in the church. kubambana kwelibandla. It's one of the requirements. Etinye If yetintfo God is going to move in the church, Uma uNkulunkulu atawuhamba if revival is going to explode in the church, inselelo itawubonakala. we must be in one accord. Kufanele sibe munye. There must be the unity of faith. Kufanele kube There must be the unity of the Spirit. kube nekuxhumana How kwamoya. good and how pleasant it is Kuhle kangakanani when brethren dwell together in unity. nalabakholwako bahlangene ngebunye. The Lord Jesus says, I pray Inkosi Jesu ithi that they be one. ukuthi babe munye As you, as me and you, Father, we are one. njengoba mina naNkulunkulu Oh, simunye. hallelujah. It's a requirement and a condition. Yintfo lefanele yenteke. And this thing will happen at any time. Lokhu ke kungenteka noma That is nini. why, Bazalwane, Yingakho ke one of my cries lokunye and the kwekukhala cry kwayo of the Lord, nekukhala kwayo it's the inkosi unity of the church. kubambana noma bunye Oh, belibandla. hallelujah. One in spirit, one in mind. Sibe munye kumoya, sibe It's munye the unity of nasemqondweni. families. Hallelujah. Ukubumbana A kwemindeni. husband and a wife walking in unity Kwendoda nemfazi so that God can move in the earth. kuze uNkulunkulu ahambe Oh, emhlabeni. hallelujah. Glory to Jesus. Not only were they just in one accord, Babengasinje emqondweni but they were in one accord in prayer. kodwa babemunye nasemkhulekweni. And we are going to pray before we close. Nathi sitawukhuleka singakavali. They prayed. Bakhuleka, They prayed. No, bakhuleka. this prayer was different, I believe. Lo mthandazo lo wawehlukile Because they ngiyakholwa. understood Ngoba babeconza that any time it's going to happen. ukuthi noma nini kutawendeka. They were standing in a position in the spirit. Babeme esigabeni thile kumoya. Sometimes we kneel down when we pray. Lesinye isikhathi Sometimes we stand when we pray. Lesinye siyasukuma. Sometimes we walk when we pray. Lesinye siyahamba. But whatever physical posture we may take, noma ngabe sime kanjani. but one of the crucial and important thing, Lokunye it is the posture of our spirit as we pray. Uma kwamoya Oh, wethu hallelujah. sisakhuleka. If there was a time to make intensive prayer, it is now, Bazalwa. Kakhulu ngulesi, If there was a time to pray without ceasing, Nesikhathi it is now, Bazalwan. Because we know ngoba siyazi that not many days from now, ukuthi akunakuba sikhathi lesithe kusukela nyalo it's going to happen. kutawendeka. Shataman. Shelaman Dolobosai. Not many days from now, Akunakuba sikhathi lesithe. we get to Acts chapter 2. Masifika ku chapter 2 The day of Pentecost had fully come. lilanga lePentecost lapheleliswa. The word of God says, Livi laNkulunkulu lithi a sound from heaven was heard. umsindo lo wawuvela ezulwini wavakala. It was of a rushing mighty wind. Kwakungumsindo wemoya lomkhulu. Somebody say, rushing. Asithi kumoya lomkhulu. Not many days from now, Akunakuba sikhathi lesithe kusukela nyalo. the Holy Spirit filled the house. Moya longcwele wayigcwalisa. And ke. I also like when the Bible says, suddenly. Ngiyathanda ke naselithi This thing bangakateleli. happened suddenly. The Holy Spirit filled them. Moya longcwele wabagcwalisa. And they were heard speaking in another tongues. Bavakala sebaphimisela ngaletinye tilimi. It happened Kwenteka as the Lord had promised. njengoba inkosi yayishilo. We assume it was about 10 days. Siyacambela nje ukuthi kwamalanga lalishumi. As the Lord had said, not many days from now. Njengoba inkosi yayithite akusiye emalanga lamaningi kungakenteki. For us, it may not be 10 days. Kungenteka kithi akusila lishumi. But as we are praying right now, Kodwa sisakhuleka nyalo. something good is going to happen to you. Oh, happen to you. Oh, this very day. Something good is going to happen to you. Jesus is very near. This thing may be this night, Lentfo le ingaba maybe tomorrow, it kusihlwa, may be this week, ingaba kusasa noma it may kule be this month. kungaba kule nyanga. But all I heard from the Lord, Kodwa lengikuvile it's enkosini that not many days from now. angeke kube isikhathi leside And I kusukela know that nyalo. it is so. Futhi ngiyati ukuthi kunjalo. Let's bow our heads to pray.